السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. रमज़ान का आखिरी अशरा भी बड़ी तेज़ी से गुजर रहा है. इस अशरे में दो चीज़ों की तरफ मुसलमान ज़्यादा तवज्जो रखते हैं या उन्हें बहुत अहमियत देते हैं. Ramazan'ın son aşeresi dahi çok çabuk bir şekilde bitmektedir. Bu aşerede Müslümanlar iki şeye daha fazla dikkat ederler genellikle. Yahut onlara çok önem verirler. Onlardan bir tanesi Leyletul Kadr'dır. İkincisi Cumatul Veda'dır. Bunlardan bir tanesi yani Leyletul Kadr gerçek önemli olan bir şeydir. O da Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den dahi ispat edilmiştir. Hadislerde, rivayetlerde onun zikri vardır. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de dahi onun zikri mevcuttur. Ancak Cumatul Veda Müslümanlar kendileri yahut ulemalar kendileri onu uydurmuşlardır. Yanlış bir şekil vermişlerdir onun izahatları. Bugün ben bu her iki konuya dikkatinizi çekeceğim ve onların önemi hakkında özet olarak beyan edeceğim. Bugün dahi ben Hz. Müslim Mevud radıyallahu anhu'dan biraz onun hutbelerinden istifade ettim. Leyletul Kadr konusunda değişik raviler, değişik tarihler beyan ettiler. Birisi 21 Ramazan dedi, birisi 23 ile 29 tarihler dediler. Bazıları kesin olarak inanıyorlar ki 27 yahut 29 Leyletul Kadr'dır. 27. yahut 29. gece. Fakat genellikle bu konuda rivayet budur genellikle. Ki Leyletul Kadr Ramazan'ın son aşeresinde arayınız. Son 10 gecede onu arayınız. Son gecesinde. Kısacası Leyletul Kadr öyle bir gecedir ki onun bir gerçeği vardır. Ve şu dahi bir gerçektir ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bu özel gece hakkında belli bilgi verildi. O gecede gerçek bir mümin duanın kabul edilişi
nin güzel manzarası Bir gösterilir boyun kendisine. Ve आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम dualar genellikle kabul edilir. Ancak इस साथ का इल्म होना, इस घड़ी का इल्म होना rivayetlerden biz कोई मामूली anlıyoruz चीज ki नहीं। iki Müslümanların hatası Hazret sallallahu neticesinde aleyhi ve sellem के दिल o में kesin tarih Resulullah तौर पे sallallahu aleyhi ve ख्वाहिश sellem पैदा हुई unutmuş olduğunu. इसका इल्म जो खुदा ताला ने मुझे दिया है तो मैं मोमिन Bu की जमात का saatin bilinci içinde olmak küçük bir şey değildir. हदीस में आता है Ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kalbinde हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को bir arzu doğdu genel olarak ki Allah-u Teala onun bilgisini bana vermiştir. Ben onu müminlerin cemaatine dahi anlatayım. और वो भी इससे फायदा उठा सकें। Hadiste vardır. मगर जब बाहर तशरीफ लाए Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu bilgi verilince memnun bir şekilde dışarı çıktı और ki इख्तिलाफ मिटाने में मसरूफ insanlara da bilgi versin diye. Onlar da istifade की edebilsinler. तरफ से आपकी तवज्जो हट गई। Ancak dışarı çıkınca लगता है काफी वक्त gördü ki हजरत सल्लल्लाहु अलैहि iki वसल्लम Müslümanlar kavga ediyorlar. दोनों अशखास की सुलह कराने में लगा। Resulullah onların kavgaları ve ihtilaflarını yok etmek ile meşgul oldu जब ve आप वारिस onun होते tarihinden dikkati हुए, तो çekilmiş लैलतुल कद्र oldu की başka तारीख yöne. बताने आया था। Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem उस वक्त belki मुअय्यन de तारीख çok uzun zaman her ikisi arasında barış बल्कि yaptırmak için vakit sarf etti. Fakat buna tekrar dikkat ettiği zaman ve Leyletul Kadir'in gününü gecesini anlatmak için çıktıydım. O ana kadar Resulullah o tarihi unutmuş idi. इलाही तसर्रुफ से इस Hatta घड़ी की याद उठा ली गई। unutuldu kelimesi de vardır hadiste. बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Hazreti फरमाया Müslim Mevud radıyallahu anh yazmıştır. इस झगड़े की वजह से Hadisin kelimelerinden anlaşılıyor ki unutmamıştı. Aksine ilahi tasarruf इसकी ile अब मुअय्यन तो नहीं। onun hatırası yok edilmişti, kaldırılmıştı. इसे रमजान के आखिरी अशरे में O saatin. Onun için आखिरी अशरे Resulullah की dedi ताक ki रातों में तलाश करो। o kavgadan dolayı yahut o ihtilaf yüzünden इससे o saatin bilgisi kaldırılmıştır. Onun için şimdi kesin değil. Ancak रज़ा ने बयान फरमाया Ramazan'ın son gün 10 gününde जिसकी मुनासबत ve की वजह से onların इसे लैलतुल कद्र कहा गया है। 21, 23, 25, 27, 29 gecelerinde arayınız. Ve Hz. Müslim Mevud bunda daha güzel bir nokta beyan etmiştir. Önemli bir nokta. हम हदीस सुनते हैं Öyle bir saat ki onun münasebetinden sonra ona Leyletul Kadir denmiştir. तो ये तारीख O में पता चला kavmi birlik ile alakası vardır. बहुत कम तवज्जो İttifak होती है। ve birlik. Bu çok önemli bir noktadır. वो घड़ी Biz bu hadisi duyuyoruz. जिसकी मुनासबत Deriz से ki उसे लैलतुल eğer कद्र o कहा iki जाता है। Müslümanlar kavga etmeseydiler bu tarih biz bilinirdi kesin olarak. Ancak bu önemli konuya az dikkat çekiliyor. जिस कौम में से इत्तेहाद व Eğer इत्तेफाक o saat हट जाए ki o saatin münasebesiyle kendisine o saatin Leyletul Kadir deniliyor. O kavmin barış birlikteliği ile alakasıdır. बड़े अफसोस से ये भी Ve कहना bir पड़ता है kavimde eğer o कि बहुत से birlik मुसलमान yoksa ममालिक की बदकिस्मती है कि ve इनमें yok olursa birlik o kavim Leyletul Ya, Kadir'dan da uzaklaşmış olur. Leyletul Kadir dahi kendilerinden geri alınır. Bugün üzülerek şunu da söylemeye mecburum. Birçok Müslüman ülkeleri çok şanssızdırlar. Orada इत्तेफाक व इत्तेहाद नहीं रहा ittifak ve birlik kalmamıştır. बल्कि जुल्म भी हो रहा है İnsanlar insanlarla और फिर जुल्म çarpışıyorlar. पर जोर भी दिया जा रहा है। İnsanlar hükümet ile de kavga ediyorlar. Hükümet zulüm ediyor insanlara. इत्तेफाक व इत्तेहाद Tebaaya. की Yani yalnız birlik kalmamıştır. गैरों को भी जरूरत है Yalnız bu kadar değil, hatta zulüm dahi yapılmaktadır. Sonra zulüme baskı yapılmaktadır. कि इसराइल भी Kısacası bu birlik, तौर पर इस वक्त मासूम birliğin eksikliğidir करता चला जा रहा है। ki yabancılar dahi cesaret ederler. अगर मुसलमानों में Müslümanlar aleyhinde ne yaparlarsa yaparlar. Ve bu sebeptir. और खुदा ताला के बताए हुए रास्ते पर चलने वाले होते İsrail dahi
zalimane bir şekilde masum Filistinlileri öldürmeye devam etmektedir. Eğer Müslümanlar arasında birlik olsaydı ve Allah-u Teala'nın söylediği yol üzerinde yürüyen olsaydılar, Müslüman ülkelerin büyük bir kuvveti vardı. Böyle zulüm yapılmazdı. Savaşın dahi bazı kuralları vardır. İsrail'e mukabil Filistinlilerin bir gücü yoktur. Eğer şu denilirse ki bir Hamas dahi zulüm eder, o zaman Müslüman ülkelerin onlara da mani olmaları lazım. Ancak her ikisinin zulümleri nispeti öyledir. Nasıl ki adamın birisi sopa ile zulüm ediyor ve öteki toplarla ve ordularla zulüm ediyor. Müslüman ülkeler zannederler ki geçenlerde matem tutuldu Türkiye'de ve Türkiye'de sanki hak verdiler. Aynı şekilde batılı güçleri kendi karakterini oynamıyorlar. Şu olmalıydı ki her iki tarafa sert bir şekilde mani olsunlar. Ancak biz dua edebiliriz. Allah-u Teala mazlumlara ve masum insanlara bu zulümlerden korusun ve barış sağlansın. Aynı şekilde Müslüman ülkeler arasında dahi onlar birbirleriyle aleyhinde zulüm ederler ve fesat çoğalmaktadır. Allah-u Teala onlara da akıl versin ve kelime-i şehadeti okuyan, öteki kelime-i şehadeti okuyanların kanını akıtıyorlar, bundan uzak dursunlar. Aralarında da birlik olsun ve bu olmadan onların ibadetlerinin hakkını verilemez ve şu hasretler dahi tamamlanamaz ki Leyletul Kader bize nasip olsun. Çünkü bir kavimde birlik yok olursa, sona ererse, o zaman Leyletul Kadir dahi kaldırılır. Yalnız geceler ve karanlıklar mukadder olur o zaman. İlerleme durur. Gelişme durur. Leyletul Kadir'in anlamı şudur ki öyle bir gece ki insanın şansının tahmini yapılır ve karar verilir. Gelecek sene bununla nasıl muamele yapılacak? Nereye kadar ilerleyecek? Gelişecek? Ne kadar fayda sağlayacak? Ne kadar zarara girecek? İnsanın ilerlemenin bütün kararları leyl yani karanlıkta yapılır. Bu ilerlemenin bedensel olarak bunu ilerlemeyi Hz. Müslim Maud şöyle beyan etmiştir. Kur'an-ı Kerim'den anlaşılıyor ki insanın bedensel ilerlemesi dahi karanlıklar içinde olur. Annesinin karnında çocuğun doğumu, annesinin karnında birkaç karanlığın toplamıdır. Ve aynı insanın bedensel ilerlemesinin kararı verilir orada. Eğer o günlerde doğum iyi olmazsa ve yahut yetiştirilmezse güzel bir şekilde o zaman çocuk zayıflaşır. Bu bilinir ki annenin zahiri ortamın çocuk üzerinde etkisi olur. Aynı şekilde annesinin yemeğinin dahi etkisi olur çocuk üzerinde, bebek üzerinde. Bebeğin ahlak durumu dahi güzel olmayacak. Eğer ortam güzel değil ise. Öyle ki korkmuş olan kadınların çocukları dünyada güzel bir iş yapamadılar. Hatta bazen dış korkusundan dolayı beyinsel olarak zayıf çocuklar doğarlar. Hamilelik esnasında güzel yemek
yemeğin etkisi olur, güzel ortamın çocuğun sağlığı üzerinde. Ve bu sebeptir ki İslam dini hamilelik esnasında kadının oruç tutmasını sevmemiştir. Yasak edilmiştir o. Çünkü ondan çocuğun yetiştirilmesinde zaaf söz konusu olacak. Ve bu sebeptir ki şeriat bu zamanlarda boşanmayı dahi sevmemiştir. Çünkü onunla bir sadme olur. Ondan dahi çocuğun yetiştirilmesinde zaaf belli olur. Ve bu sebeptir ki böyle bir durumda İslam nikahı dahi haram kılmıştır. Caiz değil. Çünkü onunla hislerin heyecanından dolayı çocuğun yetiştirilmesi etkilenecek. Sonra İslam dini erkek ve karının şeytani düşüncelerden uzak durmalarını tavsiye etmiştir. Öyle düşünceler olmasın ki gelecek nesillerde de dahi onlar devam etsinler. Bu dua her ikisi yapsın. Ki bizim kanımızda şeytan vardır. Hadiste vardır. Her insanın karnında şeytan vardır. Onu bizden ayır ya Rabbi ki o şeytan bizim çabucaklarımız o şeytandan uzak kalsınlar. Kısacası şeriat çocuğun doğumu için o günlerde özellikle dikkati öğretmiştir. Onlar karanlıklar içinde olur. Ve bu dikkat silsilesi zulümlerin devam ettiği müddetçe devam eder. Aynı şekilde çocuğun süt emme günleri dahi aynı şekildedir. Çünkü o günlerde çocuk daha kendi hayatı için dünyaya dikkat etmez. Annesine dikkat eder. O günlerde dahi annenin oruç tutması yasaktır. Ki çocuğun yetiştirilmesi ve sağlığı etkilenmesin kötü bir şekilde. Nasıl bedensel ilerleme karanlıklar içinde olursa aynı şekilde manevi ve ruhi ilerlemeler dahi gecelerde olur. Her kavmin ruhi manevi ilerlemesi ne kadar o kavmin fedakarlığı olursa o derecede olur ve onun ilerlemesinin ölçüsü onun Leyletul Kadri olur. Kadir gecesi. Bir kavmin ömrünün ölçüsü Kadir gecesidir. Onun ilerlemesinin ölçüsü de Kadir gecesidir. Onun için Resulullah buyurmuştur. Her kim ne kadar Allah-u Teala'nın sevgilisi olursa o derecede belaya girer. Onun için bizim de unutmamamız lazım. Biz dahi bazen bela içinden geçiyoruz. Bu Leyletul Kadir'dir. Bu beladan dolayı asıl Leyletul Kadir'i aramak dahi aynı şiddetle olur. Dualara dikkat edilir. Allah-u Teala özel bir şekilde insan eğilir. Ne zaman sıkıntı içinde olursa o zaman Allah'a eğilir. Terbiye ve yetiştirilme devrini dahi başarılı bir şekilde geçirir. Ancak eğer biz onda kendi birliğimizi yok edersek Leyletul Kadir'den güzel bir şekilde istifade edemeyeceğiz. Eğer kendi fedakarlıklarımızı Allah-u Teala'nın rızasını anlayarak yapmaya devam edersek o zaman başarıları elde etmeye devam edeceğiz. Ve başarıları ele geçirerek yepyeni bir hayat bulan olacağız. Yeni bir şekilde ortaya çıkacağız. Aradaki birliği Allah-u Teala'nın rızası için biz
onu birlikte bulunursak ilerlemenin yeni menzillerini kat edeceğiz. Bu çok önemli bir noktadır. Aramızdan her birimiz onu gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Her ne zaman bu Leyletul Kadir'den başarılı bir şekilde geçersek o zaman ilerleme ve ilerleme devam etmenin kararları dahi çok olağanüstü bir şekilde olacaktır. Allah verecektir o kararlar. Duaları Allah kabul edecek. Leyletul Kadir Allah gösterecektir. Onun için bazı sözlere bağlı kalmamız lazım. Ki Leyletul Kadir'i ele geçirmenin sebebi olur onlar. Sonra matla Macir dahi olağanüstü bir şekilde olur ve büyük bir başarılı bir şekilde biz onu göreceğiz. Onun için Leyletul Kadir'den feyiz bulmak için bizim bu sözleri daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Leyletul Kadir bir fedakarlığın saatinin adıdır. Ki Allah katında makbul olsun o fedakarlık. Ve Allah katında makbul olursa ondan daha fazla bir fayda verecek bir ticaret yoktur. Onun için makbul fedakarlığı ileri sürmemiz lazım. İslami savaşlarda mesela Bedir Savaşı'nda kafirler dahi öldürüldüler ve Müslümanlar dahi şehit oldular. Ancak kafirlerin öldürülmesi Leyletul Kadir değildi. Onların fedakarlıkları Leyletul Kadir değildi. Ancak Müslümanların şehit olması Leyletul Kadir idi. Çünkü Allah Teala o fedakarlıkları kabul dedi. Bunu unutmamamız lazım bu usulü. Allah Teala bir sıkıntının kıymetini beyan ederse, beyan etmezse o Leyletul Kadir değildir. O bir cezadır, azaptır. Ancak Allah Teala bir fiyat biçerse bir şeyin o zaman o Leyletul Kadir'dir o fedakarlığın. Yani karanlık, bela ve sıkıntı ki onun mükafatını vermeye Allah Teala karar verirse işte o Leyletul Kadir'dir. Allah Teala insan için öyle saatlere karar vermiştir ki o saatlerde insan fedakarlık yaparsa o daima Allah-u Teala'nın gözünde makbul olurlar. Şüphesiz Ahmediye cemaati bunun manzaralarını görüyor ve görüyordur. Bazı ülkelerde Ahmediler aleyhinde durum çok serttir. Orada onlar için bu sert durumundan dolayı bu sert durum fecirin doğmasının müjdesini verirler. Aynı yerde o Leyletul Kadir neticesinde dünyanın her ülkesinde ve her şehrinde Ahmedilerin çocukları doğmaktadır. Yeni cemaatler doğmaktadır. Kısacası bundan daha fazla feyiz bulmak için Leyletul Kadir'in daha fazla bereketlerini almak için aramızdan her birimiz şu söz vermeliyiz. Bizim aramızda birlik eskisinden daha fazla olacak. Ve eğer onda bir rahne olursa, bozukluk olursa biz mutlaka onu dolduracağız. Rahmâ beynehum min örneği olarak Leyletul Kadir'in gerçek feyzini bulacağız. Bu Ramazan'da şuna da çaba sarf etmeliyiz. Aramızdaki kişisel düşmanlıkları dahi yok edelim ki kişisel olarak dahi Leyletul Kadir'den feyz bulalım. Ve Leyletul Kadir'in meyveleri, başarılar, ilerlemeler ve mükafatları cemaatsel olarak mukadder idiyse onlardan dahi istifade edebilelim. Şunu da unutmamamız lazım. Her ne zamana kadar Allah-u Teala'nın lütufları yağıyorsa
aynı hız और ये ile नहीं समझना चाहिए düşman dahi कि सिर्फ चंद bizim मुल्कों में ये için मौजूद है। engeller çıkarmaya असद çalışmaktadır. की आग Sıkıntıları yaratacak ve yaratıyordur. अपनी पूरी कोशिश करती है। Bizi Her belaya cevap sokmaya yeterli. çalışacak ve yapıyordur zaten. Ve şunu düşünmememiz lazım ki Leylatul yalnız Kadr birkaç ülkede bu कि आने की vardır. खुशखबरी हमें Haset ateşi इनके बद असरात से ilerlemeye बचने mani olmak için और जमाती büyük çaba तरक्की के लिए की गई gösterir. दुआओं की कबूलियत का Ve भी her yerde पता bu दे रही है। olacaktır. बस जब तक Ancak हम अपनी हालतों को Kadir Gecesi'nin अल्लाह ताला की रज़ा के geleceğinin मुताबिक müjdesini ढालने bize की कोशिश करते चले जाएंगे। onların kötü etkilerinden uzak Leylatul durmak Kadr से भी ve फैज़ पाते cemaatin ilerlemesi için yapılan duaların Müminin kabul maksat edilişi और कोशिश şeklinde ख्वाहिश ये होती है bunu bize bildirmektedir ki cemaat bunlar ki böyle तरक्की oluyor. को Dualar kabul ediliyor. आला मेराज Biz पर kendi देखें। durumumuzu Allah-u Teala'nın İşte rızasına göre Allah yapmaya Teala'nın çalışmaya devam iyi edersek Kadir Gecesi'nden Hazreti dahi Musa feyiz Aleyhisselam bulmaya çalışacağız, devam edeceğiz. Müminlerin çabası ve arzusu şu olur ki cemaatin Hame ilerlemesini उस तरीक en से yüksek उन seviyede तरक्कियात का हिस्सा görsünler. बनने की कोशिश करनी Ki चाहिए। onun sözlerini Allah हज़रत vermiştir. मसीह अलैहिस्सलाम ने बताया। Ve Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam उन दो बातों में आ जाता है जो आपने अपनी İmam बेइज्जत का isnat olarak bizim यानी एक ये कि बंदे को खुला o ilerlemenin payı olmaya çalışmalıyız. इंसान को O दूसरे yol इंसान Mesih Maud की Aleyhisselatü नकल Vesselam की bize जाएगी, beyan बनाएगा। etmiştir. O da iki sözde beyan etmiştir. बस ये दो O da काम geliş हैं gayesi konusunda bize beyan जो etmiştir हमारे Mesih ज़िम्मे Maud हैं Aleyhisselatü Vesselam. कि अपनी Yani बातों birisi से şu मयारों ki को भी ऊंचा करें kulu Allah ile और अपने birleştirmek. खुलाफात और झगड़ों को मिटाकर İkincisi एक दूसरे के हक insanı अदा करने की तरफ öteki insanın इस तरफ haklarını veren haline getirmek. ये हो ही नहीं सकता। Kısacası bu iki iştir. और फिर Bize रंजिशें भी verilmiş कायम हैं, olan. खुलाफात भी कायम हैं। Kendi ibadetleri इस yükseltelim उसूल पर अगर हम चलते ve kendi रहें, ihtilafları yok अल्लाह ederek की हकीकत को समझने वाले भी होंगे। birbirlerinin hakkını Hoş geldin. vermeye dahi devam edelim. Leylatul Dikkat Kadr ki- edelim. Bu olamaz ki hak Resulullah eda sallallahu aleyhi ve edilsin sellem ने एक जगह इस्लाम ve की तारीफ yine फरमाई है। kavga dahi devam फरमाया कि etsin. लैलतुल कद्र Kısacası इंसान के लिए bu usulü dahi उसका वक्त asla üzerinde yürürsek Leylatul Kadir'in gerçeğini anlayan olacağız ve onu elde edenler dahi olacağız. ऐसी Kadir लैलतुल कद्र Gecesi'nin को तलाश करने की कोशिश करनी चाहिए। Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde şöyle beyan etmiştir Kadir Gecesi'ni. Dedi ki Leylatul Kadir yani Kadir Gecesi insan için onun दूसरी isfa बात, vaktidir. जैसा कि मैंने कहा, Onun जुम्मतुल için विदा है। hayatlarınızı temizlemek için öyle bir Leylatul Kadir'i aramak lazım. İsfa demek pak etmek demektir. ये हम पर अल्लाह ताला Biz का hayatlarımızı बड़ा एहसान pak ettiğimiz zaman Hame o zamane işte ki o imam saat zamane Leylatul Kadir olacak. İkinci söz beyan ettiğim gibi गलत किस्म के Cumatul ख्यालात से Veda'dır. हमें पाक Bu konuda dahi çok tuhaf düşünceler और इन ख्यालात से हमें एक अहमदी को पाक yola होना चाहिए। girmiştir. वरना अहमदी होने का कोई Bize फायदा Allahu Teala'nın lütfudur ki bizi Boş zamanın verelim, imamını bu kabul kadar etmemizi hayal nasip etti. नहीं कि रमजान के आखिरी जुमे में शामिल Ve yanlış हो जाएं, düşüncelerden bizi korudu. तो जानबूझकर छोड़ी हुई नमाजें भी Ve o düşüncelerden bir Yok, Ahmedi'nin madem ki pak bir olması lazım. Yoksa Çok Ahmedi daha olmanın oluyor. faydası yoktur. यानी आज Birçok gayri hutbe Ahmedilerin sundu. düşüncesi vardır. और दो रकत नमाज Ramazan'ın पढ़ लें, son cumasına पढ़ के birlikte गोया olalım. गुज़श्ता सब बुराइयों से Terk इंसान पाक हो edilen जाए। cemaatler dahi, bilerek हो dahi जाएंगे। terk edilen cemaatler dahi edilir. और Hak verilmiş olur, इस अरसे में eda अल्लाह edilmiş ताला olur. के Bugün एक bir इंसान hutbe पर dinleyerek ve जितने 2 फजल और rekat एहसान namaz होते हैं, kılarak ये आखिरी güya जुमा पढ़ने से geçen रमजान bütün का günahlardan अल्लाह ताला के insan फजल और एहसानों temizlenmiş का olur. बदला उतर जाएगा। Ya temizleneceğiz. इन लोगों के ख्याल में अल्लाह ताला की Ve bu arada Allahu Teala'nın bir Nauzu insan billah. üzerinde ne kadar lütfu varsa उनके इन चार सजदों पर bu मुनहसर है। son cumayı kılmakla Allahu Teala'nın lütuflarının onun चार सजदे करके bedeli verilmiş olacak. कर दिया। बस इस नियत से जुमा Allahu पढ़ने Teala'nın वालों को ilah oluşu el iyazu billah जुमातुल विदा कोई bu फायदा 4 देता है, secdeye bağlıdır bu ना insanlara रमजान göre. को फायदा देता है। ना लैलतुल कद्र Çok का Allahu आना Teala minnet किसी को ettiler फायदा ki 4 secde ederek Allahu Teala'nın ilah हमेशा याद रखना oluşunu चाहिए yerine getirdiler. Onun için bu niyetine cuma kılanların एहसान के होते हैं। ne Cumatul Veda bir fayda verir ne de पर अमल Ramazan bir करके fayda verir. हमारा ही फायदा है।
ne Leyletul Kadir'in gelmesi onlar için bir faydalıdır. Diğer insanlar için gelebilir fakat onlar için değil. Daima unutmamamız lazım ki Allah-u Teala'nın buyrukları bir ihsan şeklinde olurlar. Onlara amel ederek biz fayda elde edeceğiz. Bu bir ceza değildir. Angarya değildir ki hile uyduralım. Hileler ancak ceza için uydurulur. Akıllı birisi amel etmenin bahanelerini uydurmaz ki o da kendisi faydası için olur. Kimdir? Şöyle düşünce sahibi olan ki onun evladı olmasın, hastalıkları yok olmasın, o yahut onun çocukları bilgiden mahrum kalsınlar, onun yakın akrabaları ve dostları dahi refaha kavuşmasınlar, onun evlatı onur sahibi olmasın, hiç kimse bunu sevmez. Hile bunun tersi için uydurulur. Hile insan yahut bahane insan yapar. Zorluklardan korunmak için. Onun için Allah-u Teala'nın buyruklarından korunmak için eğer bahane ararsak anlamı şu olacaktır ki biz onun buyruklarını bir azap olarak görüyoruz. Sıkıntı olarak görüyoruz. El-İyazu billah. Halbuki Allah-u Teala'nın buyrukları ve ondan gelen her söz ve onun direktifleri bizim faydamız içindir. Bize rıfa vermek içindir. Kolaylık sağlamak içindir. Onun için onun buyruklarına dikkat etmemiz lazım. Bu buyruklar ister ibadetleri için olsun ya diğer buyrukları olsun hepsi bizim faydamız içindir. Hiçbir buyruğu ceza görmek Allah-u Teala'nın feyzinden kendimizi mahrum etmek demektir. Unutmamamız lazım. Bize hayat veren, bu dünyaya gönderen Allah'tır. Ve her kim bu dünyaya bizi gönderecek ise o bizim için bir hayat gayesini dahi beyan etmiştir. O da şudur ki ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Yani ben ve cin ve insanları şu gayeyle yarattım ki onlar benim ibadetimi yapsınlar. Bu gayeyle ben onları yarattım. Kısacası doğum gayesi bu ise ve ma halaktul cinna vel insa illa liyabudun. O zaman bu belli bir gün ve belli bir cumaya bağlı değildir. Her namaz ve her cuma farzdır. Nafile dışında insan kendi gücüne göre ve durumuna göre onları kılar. Allah-u Teala'ya daha da yaklaşmak için. Onun için gerçek müminin görevidir ki Allah-u Teala'nın buyruklarını bütün güçleriyle yapmaya çaba sarf etsin. Ve özellikle ibadet hayatın temel gayesidir. Ona çok dikkat etmemiz lazım. Ve sonra o ibadetin faydası vardır. İbadet faydasız değildir. O ibadet bize fayda vermektedir. Allah-u Teala'nın ilah oluşu dahi bizim ibadet olmadan da vardır ve devam edecektir. Ancak eğer ibadet edenler biz olursak o zaman Allah-u Teala'nın lütuflarıyla birlikte onların mükafatlarına dahi varis olacağız. Onlardan feyiz bulan olacağız. Unutmamamız lazım daima ki biz halis imanlı ancak o zaman sayılacağız. Ne zaman ki Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel edenler olacağız. Bir halis mümin Allah-u Teala ile alakaları böyle olur. Nasıl bir dostun bir dostuyla alakası olur ve bu konuda unutmamamız lazım.
dostluk muamelesi iki taraflıdır. Birbirlerinin sözleri dahi kabul edilir ve ihlas ve vefa ile yapılır. Bu değil ki daima sözünü kabul ettirsin bir dost ve öteki de daima kabul etsin. Kısacası bununla duanın kabul edilişine göre dahi yol bulunur. Bu meseleyi, bu dua kabul edilişinin yoludur o. Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel edersek ve halis olarak amel edersek o bizim dualarımızı kabul buyuracak. İkincisi dostluk, halis olan dostluk. Hiçbir dost ötekinin dostunun kötülüğünü sevmez orada. Ve dünyalı maddiyatçı insanların dostluğu var ya, orada dost dostunun kötülüğünü sevmez. O zaman Allah-u Teala bütün vefalılardan daha fazla vefaya değer verenler o nasıl kendi dostunun kötülüğünü sevecektir. Onun için halis iman neticesinde Allah-u Teala tarafından rahmet ve bereket insana nasip olur. Ancak maddiyatçı dünyalı dostlukta eğer biz bunu görürsek ki benim dostum bana vefalıdır, buna kesin olarak inanıyorsak ve öyle bir muamele eğer yapıyorsak ki zahirde zarar verici gibi görünüyor. İnsan zanneder ki o benim vefalı dostumdur. Onun için burada maslahat olacak ve neticesi kötü olmayacak. Bana zarar verme niyeti yoktur benim dostumun. Bana fayda sağlamaya çalışma niyeti vardır. Onun için Allah hakkında insan nasıl düşünebilir ki o bize bir sıkıntı vermek istemektedir. Ancak onun buyruklarına göre amel edilmezse o zaman kesinlikle şu anlaşılacak ki onları sıkıntı ya azap olarak kabul ediliyor. Ve eğer durum böyleyse o zaman ya bizim dostluğumuz doğru değil yahut da Allah-u Teala el-İyazu billah kendisi içinde rahmet ve şefkat sıfatını taşımamaktadır. Ve zalimdir. Ve serttir. Ve boşu boşuna zor ceza vermektedir. İkinci şey kesinlikle doğru değildir. Yanlıştır, yalandır. Allah-u Teala bütün durumlarda merhamet edici ve şefkat gösterendir. Evet, elbette bizim dostluğumuzun doğruluğunda bir rahne olabilir, bir bozukluk olabilir. Zaaf varsa bizim içimizde vardır o zaaf. Biz onun rahmetinin ve şefkatinin kendimizi ehlini yapmıyoruz. Onun rahmetini ve şefkatinin ehli olmak için bizim kendi durumumuza dikkat etmemiz lazım. Kendi imanlarımızı kuvvetlendirmemiz lazım. Yüce Allah-u Teala'nın buyruklarına amel etmemiz lazım. Ve Allah-u Teala'nın buyruklarını rahmet ve lütuf olarak kabul etmemiz lazım. Eğer Allah-u Teala'nın buyruklarını rahmet ve lütuf olarak kabul edersek o zaman onlara göre amel ederek imanlar kuvvetlendirilir. Kendimizde o buyruklar yerleştirilir kalplerde. Bazı görevliler vardı, devlet görevlileri. İnsan onları bir ceza olarak görür. Ya fakir ülkelerde, 3. dünya ülkelerinde devlet memurları vardır. Onlar kendi buyruklarını yürürlüğe koyarlar. Yasadan daha fazla insanlara eziyet verirler. Onlara bir yere gelmeleri insanlar için eziyet verici olur. Buyruklar, memurlar tura çıkarlar ve insanlar eziyet duyarlar o turlardan. Ve sonra insanlar çaba sarf ederler ki dua ediyorlar ki biz bundan kurtulalım ve bize gelmesin. Biz ondan kurtulmuş olalım. Ancak Allah-u Teala'nın buyrukları zalim bir
hakim gibi olmazlar, yönetici gibi. Rahmet olurlar aksine. Ve onlara amel etmemek insanın mahvolmasının sebebi olur. Allah-u Teala'nın her buyruğu rahmet ile birlikte gelir. Ve birçok rahmeti bırakarak gider. Şimdi namaz vardır mesela. Namazın vakti şu gaye için değil, gelmiyor ki. İnsan o ceza görerek çarçabuk ondan kurtulsun. Bir cezadır. Ve bunu evden dışarı çıkaralım çarçabuk eda ederek. Aynı şekilde Ramazan vardır. Bu şu gayle gelmez ki biz onu geçirelim. Oruçlar farzdır. Biz de oruç tutmaya devam edelim. İnşallah oruç tutarlar. Diğer ibadetlerde aynı şekildedir. Bu şu gayle değil ki ne olursa olsun biz onları orta bize diyor ki bunları eda edin ve canlarınızı kurtarın. Onun için biz de yapalım. Aksine mümin daima bunları daima kendisinin yanında bulundurmaya çalışır. Eğer bir mümin bir defa dahi doğru namazı ihlas kalbiyle eda ederse sonra kalbinden namaz çıkamaz. Onun güzel bir lütfu olur. Gelecek namaz kılmaya sevk eder kendisini. Namazı bitirmez selam verir. Ancak şu gayeyle değil ki selamun aleyküm biz gidiyoruz. Hayır. Şu gayeyle ki Allah-u Teala'nın buyruğu olduğu için selam veriyor. Aynı şekilde müminden Ramazan dahi ayrılamaz. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh burada beyan etmiştir. Güzel bir nokta. Bizim ülkede bir deyim vardır Urdu dilinde. Oruç tuttu. Şimdi güzel bir oruç tutur. Çünkü oruç biz onu yolcu etmiyoruz. Kendi yanımızda bulunduruyoruz. Ve o bize ebedi için Allah-u Teala'nın lütuflarını bizi varis kılar. Eğer onu tutarsak, yolcu etmezsek. Hadisten ispat ediliyor ki eğer mümin bir hata yaparsa onun ameli salihleri kendisi için bir siper olur ve kendisini korurlar mahvolmaktan. Onun için her hayır konusunda şöyle düşünmemiz lazım ki o gitmesin, yerine aksine kalsın. Baki kalandan ancak insan istifade edebilir. Kur'an-ı Kerim'de dahi El-Bakiyatü Salihal denilerek dendi ki hayırlar ebedi olarak kalan şeylerdir. Onun için Ramazan salih ameller yaparak geçirdiğimiz Ramazan bakidir. Bu günler geçeceklerdir şüphesiz. Ancak o hayırlı işler bunun neticesinde Ramazan neticesinde aramızda vuku bulmuş olan hayırlı işler o Ramazan'ın gitmesine izin vermeyecekler. Mümin istemeli ki her hayırlı işi bakiyat-ı salihat yapsın. Günler geçsin. Ancak Ramazan geçmesin. Ramazan dahi bir ibadettir. Ve ibadet daima hiçbir zaman bitmez. O gerçek olarak Müslümanın kalbinde bulunur. Onun için bizim gerçek bir mümin gibi Ramazan'ı kendi kalbimize yerleştirmeye çalışmalıyız. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bir mümin hayırlı bir iş yaptığı zaman beyaz bir leke olur kalbi üzerinde. Daha iyi bir iş yaptığı zaman daha başka bir leke olur orada. Biz iz bulunur, beyaz bir iz ve hayır yapmaya devam eder ve bütün kalbi bembeyaz olur. Ve her kim kötü iş yaparsa orada kötü siyah lekeler olur ve sonunda kötü işler yapmaya devam ederse bütün kalbi siyahlaşır. Böylece. Demek ki hayır ve kötü her iki çeşit amel insanın kalbi üzerinde bir derlenirler ve orada bir iz bırakırlar. Bizim çaba sarf etmemiz lazım. Hayırlı işleri
kalbimize alalım, toplayalım. Bu Ramazan'da yaptığımız hayırlar daima içimizde kalsın. Allah-u Teala Ramazan vasıtasıyla bizim için yaratmak istediği şeyleri kalplerimizi hayır ile doldurmaktır. Ramazan bizim için yalnız 29 ya 30 gün getirmedi. O gece ve gündüz diğer aylarda dahi gelirler. Bu ay bizim için ibadetlerin ve diğer hayırlı amelleri getirmiştir. Onları eda etmeye dikkatimizi çeker. Biz çaba sarf etmeliyiz ki onları kalbimize de toplayalım. Ve kalpte bir şey saklanırsa hiç kimse onu oradan çıkarıp götüremez. İnsan onu kendisi dışarı atmadıkça. Onun için bir mümin için farzdır ki Allah-u Teala'nın bu mükafatına değer versin. Unutmamamız lazım. Bu cuma bu gayeyle gelmedi ki biz onu kılarak Ramazan'ı veda edelim. Yolcu edelim. Hayır. Bu gayeyle gelmiştir ki eğer biz istersek bundan istifade ederek ebedi olarak onu kalbimize yerleştirebiliriz. Cuma'yı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlar için bayramlardan bir tane bayram olarak beyan etmiştir ve bu günde hadislere göre öyle bir saat olur ki dualar özellikle kabul edilir o saatte. Ondan istifade etmemiz lazım. Bugün camiye biz şu gayeyle gelmedik ve gelmemeliyiz. Gayr-Ahmedi böyle düşünmez ki Allah-u Teala diyelim ki sen musibet olarak bir Ramazan bize indirdin. Elhamdülillah o şimdi artık ayrılıyor. Hayır, biz bu gayeyle geldik ki bu mübarek saatlerde şu dua edelim ki Ramazan'ın günleri 3-4 günde gitmiş olacak. Fakat Ya Rabbi sen bu Ramazan'ın gerçeğini ve içinde yaptığımız ibadetler ve diğer hayırlı amelleri kalbimizin içine yerleştir. Ve onlar asla bizden ayrılmasınlar. Bu konuda eğer bu bakımdan eğer biz cemaati met edersek, bugünkü Cuma'nın feyzini bulursak, bugünkü Cuma'nın bereketli olarak bu Cuma'yı biz kullandık. Eğer bu Cuma ile birlikte yahut gelecek 3-4 gün sonra Ramazan bizden ayrılsın. Onda yapılan dahi hayırları dahi unutalım. O zaman bu çok büyük bir şanssızlık olacaktır. Dünyada oğul babadan, anne oğuldan, kardeş kardeşten ayrılmak ile memnun olmazlar. Aksine gerçek dostlar, akrabalar olurlar dahi memnun olmazlar ayrılmak ile. Daima düşmanın ayrılmasıyla insan mutlu olur. Aynı şekilde Ramazan'ın ayrılmasıyla dahi gerçek mümin asla memnun olamaz. Bereketin ayrılmasıyla hiçbir insan memnun kalamaz. Kimdir öyle birisi ki bereketin gitmesiyle memnun kalsın? Bereketin ayrılmasına memnun olan ancak şanssız olarak adlandırılabilir. Başka ne diyebiliriz ona? Onun için aramızdan her birimiz şu dua etmeliyiz ki Allah-u Teala bu günü ebedi olarak bize bağlı kalsın ve bizim hiç bir saatimiz Ramazan'dan ayrılmasın. Daima şuna dikkat edelim ki Ramazan nedir? Ve onun gerçeği konusunda Allah-u Teala bize beyan etmiştir. O da şudur ki içinde Kur'an indi. Ramazan geceleridir. Ve Kur'an'ın inmesi durursa o zaman o günler mübarek olmazlar. Menhus olurlar. Şanssız olurlar.
Onun için müminin görevidir ki o günlerde Kur'an-ı Kerim'i okumakla ve onu öğrenmeye dikkat etmiştir. Onu yıl boyunca hayatımızın parçası haline getirelim. Yıl boyunca Kur'an okumaya devam edelim. Yıl boyunca ona amel etmeye çalışalım. Kur'an-ı Kerim'in nüzulünün gerçek anlamı ancak biz onu hayatımızın parçası haline getireceğimiz tamamlanacak. Kalbimize indirerek onu orada koruyacağız ki hayatımın her döneminde biz ondan feyiz bulalım. Dua ediyorum Allah-u Teala, ben bir iki şeyden bugün bahsettim. Onlara bizim dikkatimiz ebedi olarak kalsın. Onun gerçeğini biz bilenler olalım. Bizim Leyletul Kaderimiz bizi başarının yüksekliğine götürsün, zirvesine. Onun gerçek idrakına sahip olalım ve bu Cumatul Veda olarak denilir. Son cuması Ramazan'ın. Cumatul Veda dememiz lazım. Bu Ramazan'ın son cuması. Ramazan'ın bereketlerini yolcu eden yapmasın. Aksine onun feyzi bizim hayatımızın parçası haline gelsin. Ve Kur'an-ı Kerim'in nüzulünün gayesini daima tamamlayanlar olalım. Tamamlamaya devam edelim. Daha önce de söylediğim gibi Filistin'in durumu hakkında dualarda özellikle onları dahi unutmasınlar. Allah-u Teala onlar için kolaylık yaratsınlar ve bu zorluklardan Allah-u Teala onları korusun. Namazdan sonra ben bir gayb cenazesini kıldıracağım. 21 जुलाई 2014 को हार्ट अटैक से 61 साल की उम्र में Naimullah Han Kırgızistan'dandır. 21 Temmuz 2014 senesinde 61 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Orta Asya'da özellikle Kırgızistan'da cemaate büyük hizmetlerde bulunmuştur. Nasyonal sadrın naibi olarak görev yaptı. Orada gitti oraya iş için. Fakat dinin görevini de çok yaptı. Cemaat işinde çok ileri seviyede olurdu. Cemaat işlerini kendi işinden daha üstün tutardı. Oradaki kötü durumdan dolayı sonuna kadar ihlas ile hizmet etmeye devam etti. Namazları kılan, teheccüdü kaçırmayan, dua eden, hayır yapan, çanda veren, diğer mallarını veren, fakirlere yardım eden, hilafeti seven, fedakar bir insandı. Oraya giden muballikler bazı zorluklar ile baş başaydılar. Onlara dahi baktı. Misafirlere çok önem verdi. Bütün muballikler o bölgelerde hizmet edenler kabul ediyorlar ki cemaat için olağanüstü cesaret gösteren bir zat idi. Ahmediye Cemaati Kırgızistan'ın misyonunun satın alınması için dahi büyük karakter rol oynadı. Musi'ydi merhum. 2 karısı vardı. Birisi Pakistan'da, birisi Rusya'da. 2 kızı ve 4 oğlu vardır. 2 oğlu Rus karısındandır. Rus karısı dayı Kırgızistan'dandır. Bana mektup yazmıştır. O dayı onun karakterini çok met etmiştir. Allah-u Teala merhamet eylesin. Ve onun çocuklarını ve karılarına dahi korusun. Hilafete bağlı kalsınlar daima. Onun ileri koyduğu hayırları devam ettirmeleri kendilerine nasip olsun. Amin. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر